Tuigid fáilte go dtí thsáile, an clára is tríon faoi antanga agus cultar is síl éireanna thar lear. An teartnaí seo, tá muid gahar álainn cos láhan na Helbhise an Gníomh. Lónia a dhear dheisceart na Helbhise bhrútha Loch Gníomh is é seo an dara chathair is smó sa tír. Le bris is 180,000 duine ag chu futhú an seo. Cinna bhfuil cathair na Gníomha a go mór le cathair Chorcaí, dar náid is cathair Honda Iltíre atá, le dhíon mór den na eagraíochta dónda idirnáisiúnta Lónia an seo. Lónia a gcathair na Gníomha tá cinn ceithreú European na Nation Aontaithe, Cumann idirnáisiúnta na Cóisí Dheirige, an eagraíocht idirnáisiúnta Saothar agus an eagraíocht Honda Sláinte. Cinan rudaí isteise do thónaitheoirí na Gníomha nó an timpeallacht álainn atá a leach an Norris. Tá an cathair seo suite faoi sca Alpan na Franca ar an túrhain agus lá Íomhí Gníomha ar an taobh uile. Inéad á bheith gobar do bhaint na hÉireann sa bhála tháinig Stephen O'Mahony chun na Gníomha in 9 seartha ar waithe le garmbethe a bhaint amá san níornal bhain céireachta. Nuair na bhfuil se gafa le nubar chaitheann se am sir a muoi faoin air. Tá míad I lár a rupach an seo agus tá ar an taobh sin tá na dúra na an slíomh idir an rank is an eileis. Ar an taobh eile an sin iad na alfa agus tá siad ag tosnú ar an deisceart san na rank go dtí an seo agus mas má leatsa an seo I Geneva tá tú ábalta dul leis an blúisteán tríd an tunnel an Mont Blanc an slíomhbáin atá gcuinse agus pizza ithe san idol agus teachtar ais an lá céanna. Mar go sin go maith. Tá sin go chuanta ar fád. Tá tú ábalta dul go dtí an Ganamán I gá or gile ag tú san Ganamán. So tú ábalta hall eite bí mas míon leart. Sin ceart.